Lampi umlou jeh a ajinu chu ana thi tan ahile, aman jong lampi umlou akhoh ahi het phat chun kum 22 jen chu hiche lampi chu achanga chun ana lai in, lampi laidohna chu mol khat jen ana lailhah ahi. Hello loite ho, nabon uvin nikho pha. Tuni nikho a thusim sei kit ding u chu ahile, 2015 kum a ana soh movie Mountain Man kiti chu ahi. Ipi hile film chu pan jing ute. 1960 kum chun pasal khat Dashrath Manjhi kiti chu ana um in, ama jong Gehlor gamsunga chun ana um in, hiche Gehlor gamsung hi India a dinga thinglhang kho neocha khat bou ahin, agamsung u hi genthei hahsatna chun adim uvin ahi. Amaho gam hi mol khat Rajgir Hills kiti hin town jotna Wazirganj chu, amaho kho toh kinai town khat chu Wazirganj hin, hilai chu neh le chah ho kilah nau hin, hinla mol Rajgir mol aum jeh chun amaho dinga chu hiche mol jeh a chun town sung chu che ahah lheh jengin, hiche town chena ding chu anai pen chu 50 kilometer kijot pa teitei ahi. Hilai muna chu kijen hen lang lou le ai ho jouse chu akilah jiu ahi. A film hung kipat chun pasal khat Dashrath kiti jong chu thisan long pumpum chun mol chunga chun aum in, mol chunga chun song asep tan ahile, song ho chu akigot to in ahile, mol chu ahung kong tan ahi. Gal langa mipi hon jong Dashrath umchan chu ave uvin, hiche pa hi mingol hi bouve tin asei uvin, athil um athil bol jong chu donin jong aneipeh pouvin ahi. Hinla Dashrath jong chun, nikhat tengle eikichona hi kajo thotho ding ahi, nikhat tengle hiche mol hi lampi kaso thotho ding ahi tin ahung eojah jengin hapan apangin, tuhin Dashrath hinkho thusim ipi dinga hiti hi mol ahin laiboh nam ti chu pan jeng u hite. Dashrath jong chu Musahar family insung khat a chun ahung pengin, amaho hi India a caste system a dinga aneopen ahiuvin, ama jong hi numei khat Faguna Devi kiti toh chun neocha khat hi hon a chun ana kichensah uvin ahi. Amani, amaho hi low caste le low caste akichensah jiu khang chu ana hi in ahi. Dashrath apa jong chu akhosung uva mihaupen pa Mukhia noiya chun na ana tong jin, ama chu upper caste ahi jeh chun lower caste ho chu ana mu nem lheh jing jin ana muda in ahi. Dashrath pa jong chun Mukhia koma chu sumbatna themkhat ana la in ahile, interest ho ana pe jou lou phat chun Mukhia jong chun batsa jou lou ho chu punishment pe ji dan chu ahile, akeng u chu thih kila khetbeh pe ji ahin, hinla Dashrath pa jong chu Mukhia koma chu ataovin eibol hih in tia asei phat chun Mukhia jong chun achapa Rup chu Dashrath apa chu veitan aveisah in, chutengle loan sah khelna dinga chu Dashrath jong hi ka in uva soh a hung pang ding tin aseipeh in, Dashrath apa jong chun Dashrath chu soh ding chun asol in ahile, Dashrath jong chu anom pon hilai chun akho uva kona chun ajam bangin khopi khat Dhanbad kiti a chun ana jam in, hilai a chun coal mine a chun na atongin, chapang cha chun na ahin tongin, kum 7 jou chun ama jong kham chabep ma von thah ho ahin kichoh ho chu ahin kivon in, akhosung uva chun ahung kit tan ahile, bus parking a chun numei melhoi tah khat chun gari chapang ho kichepna chu ana joh in, aman jong amu mu chun alungset pai jengin ahi. Hinla hiche teni hi phat chomkhat jou le hung kiheu hon ding ahitai. Khosung mipi ho jong chun akipah lheh jeng uve, ajeh chu government hon jong hiche khanga chu India caste system a untouchability kiti chu ahin lahdoh ahi. Untouchability chu ahile higher caste ho chun lower caste ho khosunga houin a jong alutsah ji lou u, chutengle upper caste ho touna a jong chu lower caste ho atousah lou u, lut jong lut thei lou kiti dan khat ana um chu India government in jong lower caste le upper caste hi equal akibang tai tia ahin phondoh u chu ahin, mipi ho jong chu akipah lheh jeng uvin temple sunga chun alut vo uvin ahile, temple a jong chu guard ho aumin, hiche hi atheng ho upper caste ho bou lut thei ahi, nangho tobang mi nen ho lower caste ho lut thei lou ding tin amaho kikah a jong chu kinahna chu ahung umin ahile, Dashrath jong chun hetman lou kah chun aning langa chu bomb bala chu ahin hal kha in ahile, bomb bala chu apoh keh lah lah jeng tan ahile, lai muna mi kinah ho jouse jong chu acheh tauvin ahi. Dashrath jong chu akho u Gehlor a chu che ding chun bus chunga chun akaldoh in ahile, numei khat jong hilai chun ahung kaldoh in, chapang ho kichepna ana joh nu chu ahin, hilai muna chu ama jong ahung kum kum chun numei mi khat Mukhia kiti toh chun kimuto lhonin, Mukhia jong chun Dashrath chu foreigner ho ahisah e, avon ho chu athah thei jeh chun Dashrath jong chun Rup chu aga kituhtopi in, "Hello bai," tin aga sei tan ahile, phat chomkhat jou chun Rup jong chun Dashrath chu lower caste ho ahi ahin het phat chun alunghang val jengin, atheng lou hilou le lower caste hon eitoh kha tin ama chu vo tan avo uvin ahile, asangkhol jong atel leu jengin ahi. Dashrath jong chun aneo laiya apa jong chu akimu in, hilai chu aneo laiya aloi le pai ho toh jong chun akimuto uvin, hinla anu chu ana thi tan, anu thi vang chun khoh chu asapon ahi. Aloi ho jong chun neo laiya nakichenpi nu Faguna chu in a hin kipui lut len lang kichenpi to tia asei phat chun Dashrath le apa jong chu Faguna te in a chun ache in, gakipui ding ti tan ahile, numeinu pa jong chun, nachapa batsah jou lou jeh a jam manga iti dinga kachanu toh kicheng thei ding ham tin ahin deipon ahi. Che sanga chun kachanu jong hi khopi sunga chowkidar melhoi tah khat le lhalo sang khat aumin ama toh joh chun akichensah ding tin asei e. Dashrath jong chun khoh asapon gavang mang ding atin ahile, khatvei a adeichat nu, naosen ho kichepna joh nu chu Faguna chu ana hi phat chun aman jong Faguna chu insunga chu puilut teitei ding agot tai. Chomkhat jouvin amani jong guhthim in ahung kidei lhonin, nikhat ni jong kin aum ni jong chu aman mipi lah a chun, inkote lah a kona chun Faguna chu ahin puidoh in, Faguna koma jong chu kei hi neikichenpi le sum halo a kalo ding, nomtah a hinkho kamansah ding tin asei in ahi. Hitichun nomtah in hinkho amang lhonin Dashrath in jong Faguna chu bilba khat achoh peh in ahile, bilba chu veilang keuseh a chun acho jouvin sum alhin talou jeh chun jet langa chu cho talouvin veilang keuseh a bilba chu achoh peh in ahi. Hiche ni jan chun Dashrath le aloi ho jong Mukia cheh factory a chun na atong uvin ahile, hetman lou khat chun pasal khat jong mei lah a chun kile lut in ahile, amaho jong chun lhatdoh ding ati uvin ahile, Mukia chapa jong chun, Mukia chapa Rup jong chun, hichepa hi nalhatdoh le kacheh u tamtah jense ding ahi tin, hichepa chu alhatdoh sah pouvin, meikong pung chun athi in, ajinu jong chun amu in, nommo asa lheh jengin ahi. Dashrath jong chun aloi ho toh chun ju adon khom uvin, aloipa thi ni chu amang uvin, vana kona chu shooting star khat amu uvin, amahon jong leiset chunga genthei tah a hinkho man sanga hi athi ho hi mi vangpha ahiuve tin aga sei uve. Dashrath jong chu ajinu Faguna chu midang khat toh adachom louva, khosunga mipi khat toh chun kichensah boi uve ti ahet phat chun, ama jong gangchel in aga lhailut in, wedding kigong ho jouse chu aga suse in, koitobang kajinu midang toh hin kichensah got nom le nabon uva katha ding u ahi tin asei in, numeinu toh chun amani jong ahung kijam lhon tan ahi. Numeinu inkote jong chun amani chu ahung hol lhon in, hinla kokhuh a kisel lhon jeh chun amani jong ahoidoh lhon e. Phat chomkhat jou chun amani jong akicheng lhon in, nomtah in hinkho amang lhon in, Faguna jong chun chapang kichepna ho chu ajoh ji tan ahi. Mihaopa chapa Rup jong chu nikhat chu numeinu koma chun aga che in, numeinu chu dan dihlou ahilouleh vethoilou tah a aga toh khah phat chun, Dashrath in jong amudoh phat chun, Rup chu voh tah chun avoh in ahile, aloi ho low caste ho jong chun, hiche upper class pa hi phamo mong mong ahi tin akithu uvin, voh tah avoh uvin, hinla Faguna in thil hung soh ding ahet jeh chun ajipa chu akham in, ajeh chu avoh pau Rup te chu khosung le veng sunga jong chu mi seiphat ahilouleh milim milal te ahi jeh uva chu ipi hung soh ding chu akicha lheh jengin ahi. Numeinu jong chu alunghang in, nang toh kichen sanga tin adalha tan ahile, Dashrath jong chun alhem in adel lele in ahi. Numeinu chu khosunga waterfall lang geiya ache vang chun, pasalpa jong chun adel del jengin, Faguna jong chun nao kabop titin ahin sei in ahile, Dashrath jong chu kipah tah in alam lam in ahile, Faguna jong chun alunghan lam ana haimil kit tai. Khat langa Rup jong chun mi themkhat pi ahin kipui be in, Dashrath chu voh ding ati tauve, ajeh chu khatvei ni ama chu voh tah avoh jeh uva chun, Dashrath jong chu ahol uvin, amu lou phat uchun aloipa Jomeru jinu jong chu apuidoh uvin, ni chomkhat jou chun ama athilong tahsa jong chu twikul a chun ahin letdoh e. Jomeru jong chu nommo asa lheh jengin, ajinu thi nitna ding chun a in u chu mei in ahal in, a in pumpi u chu vahsen in alha in ahi. Chuin lhakoh jou chu ahung kimu in, Faguna in jong twikul a chun twi thal in ache in ahile, twi lah a chun ama jong akile lut in, akoma numei ho jong chun Faguna in nao aso ding ahet phat uchun, twikul sunga chun Faguna jong chu nao aneisah den tauvin ahi. Kum khat jou chun aman jong nao ahin vop kit in, Dashrath jong chun pasal la kinei ta, tuchung vang numei hite le kadei e tin asei in, nao neina ding ho chu sum kiginna ding akom uva kho khat na chun sum lo in ache in ahi. Faguna jong chu in a chu bu le me hon le naosen ho vettup chu akop ji in, mol a chun niseh a chun twi thal in ache ji in ahi. Hiti chun nikhat jong twi thal a achena a chun mol a kona chu akichot khel in akile lha tan ahile, naosen vop lai tah ahi jeh chun naosen jong chu akisukha in, Dashrath jong chu hilai mun a chun ahung lhung in ahile, numeinu chu ana hing in hinlah, atahsa a kona chu thisan chu aha lon lheh jeng in ahi. Hitichun ama jong mol chung chu kakal jou poi ti jeh chun, aloi ho khat toh chun ahin jon tho lhonin, hah hah in ahung lhonin, mol chung chu ahung kal lhonin, hospital chu ahin pha lhon tai. Hospital ahin phah lhon chun, numeinun jong naosen chu aneiyin, naosen aneidoh vang chun, ama chu ahinkho ana mang tan ahi. Dashrath jong chu ajinu lhaso chu nopmo sa lheh jengin, hiche mol hi ana umdai ngeingei henlang, lampi ana nom le kajinu hi hingdoh ding ahi tin asei e. Hiche nia kona chun mol a chun ahungin, sel ni le khetbu khat kichoiyin, hiche mol chu loilhah a lampi nomtah khat so ding chu agot in, hinla politician khat ho khat jong chu journalist Alak kiti toh chun ahung lhonin, anuisat lhon e, ajeh chu hiche politician hon sum ijat ham khat seng jongle ahithei lou behseh thil khat ahin, hinla Dashrath in khetbu le sel ni seh seh a alailhah got chu anuijat in ahi. Hitichun kum ni lang ahung che in, 1962 kum chu ahung hi in, Dashrath jong chun anatoh chu ana jom jingin, mol chu alailai in ahile, niseh a chun mol a chun ache in, mol chu agakhen jin ahi. Apa jong chun Dashrath koma chu mol a chu che kho angaipoi e, chusanga nacha le nanaote ho joh kivettup jin tin asei vang chun Dashrath chun angai jipoi. Mol a chun niseh a chun ache jin, mol chu aloipa dan a chun agel jin, niseh a chun mol koma chu nang hi ana umda le chun kajinu damdoh ding ahi tin asei jin, mol chu alailai in kum nga ahung che in, 1965 kum chun Dashrath jong chu asam jong akhul lheh jengin, akhamul ho jong ana khul lheh jengin, hinla ama chun mol chu akhen akhen jing jin ahi. Lampi vang chu themkhat chu ahung kisemdoh tai. Hinla nikhat jong athil khetna a kona chun ama jong akile lhah in ahile, akeng chu akisuhkhah in, hinla ama chun hiche ho hi manchah ho hoilou jeh ahi tin asei e. In hung kile chun apa jong chun Dashrath koma chu, ibola hiti chu angol banga thil nabol bol ham, chusanga chu natoh hoi khat kimun lang, nachate hi kisupport tan tin asei vang chun, ama jong nopmo asah man chun apa chun hiti apho pho ji jeh chun mol chunga chun buh kisah in, buh sunga chun chengden pumin na atong jin ahi. Nikhat jong journalist Alak jong chu kum nga jou chun ahung kit in ahile, Dashrath jong chun mol khet lhahna ding chun na anatoh chu amu kit jeng phat chun, khosung mipi ho jong chun mingol tin anuisat jiuvin, hinla ama chu kinem pum le nikhat le mipin aphatchom ding tia ahet jeh chun, hiti chun na atong jin, min adoh ji tengle, hilai muna hi Taj Mahal kasep uvin ahi. Ajeh chu hiche hi kahin sepdoh doh tengle Pathen in jong nikhat tengle kamin hi newspaper a hung kimu ding ahi, kahung minthang ding ahi tina a chun ana sei jin ahi. Kum gup lang hung che in aman jong hiti chun na atong tong in ahile, anatoh chu themkhat chu mu thei hung hitai. Ama lampi lai jeh chun khosung mipi hon jong amaho town kinaipi akilah nau chu 50 kilometer chu pung khat lhing jep lou chu ahin jot tauvin ahi. Khosung mipi ho jong chun hiche lampi hi nang nathi nung tengle namin kasah diu ahi tin jong ana sei jiu e. Ama chanu le chapa min chu Rajkumari teni jong chun an neh ding chu niseh a chun ahin choipeh jin, apa jong chun, Dashrath apa jong chun, nachate ni kavah bon kichimset jinga, nang jong tua kavah thuthu kit ding tin alunghangin, achate ni chu mol chunga chun Dashrath koma chun agadalha tai. Dashrath jong chun hitia hinna ding aneilou phat chun, ama in jong hiti chun lampi ho a chun mi pot ho pu apohpeh jin sum chu akilo ji e. Phat chomkhat jou chun khosunga chu kel alhah phat chun khosung chu mipi jouse in adalhah in, Dashrath apa jong chu khosung chu adalha tai. Hinla Dashrath chu hilai muna chun aumin, nisa chu athoh in, na chu atongin, lampi chu alailai jing ji e. Aman jong tui don ding aneilou phat chun mol a chun avah lele in ahile, kotong khat a chun kilelhah in, hinla asunga chun tui ana umin, ama jong tui chu adonin asunga hampha chu aneh in ana hing jin ahi. Hiti chun na atong tong jingin ahi. Hiti chun tui don a chun tui a kona ahin jeh chun ama jong akipah in, mol hin eilungset in, hijeh a kahinkho lhatdohna dinga tui ana um ahi tin jong asei ji ahi. Nikhat jong na atongin ahile, gul in akeng ahin chuhpeh tan ahile, gul agu lut lou ding chun tin, aman jong akeng chu ana tan kit in ahi. Ama jong hung khangin ahile, gu hung juh in gamsunga chu kelhah ho chu ahung pajep tan, mipi ho jong khosunga chun ahung kile in, Dashrath jong chu inkote tah chun akimule kit in, apa jong chu, mingol tia nang kana kou ji chu neingaidam in, thil phajoh nagel hi chu kahedoh tai tin asei e. Jan khat jong chu agamsung uva mi minthang Mukia jong chu opposition party ho chun ahin attack in, opposition party hon a-attack nauva, ama chu khailih ding ati nauva chun Dashrath apa jong ana kisukha in athilo tan ahi. Alak jong chu journalist pa jong chu akhosung uva chun ahungin, hilai chun Dashrath jong chu ahin thilbol ho chu su ding tin newspaper a chun ading chun lim ala in, hiti chun anatoh kum 12 jouva chun ama thilhum ho jong chu ahung mudoh in, election jong hung um in, election hung um ding kon chun Prime Minister Indira Gandhi jong amaho khosung kom khat na chun speech ahung pe in, campaign hung bol in, lampi sep ding thu ho chu asei in, lim jong kilahpi in, hinlah amaho gamsunga lamkai tah pa chu rob ahi in, Dashrath in lampi sep vuh jeh a chu aman jong 25 lakh sum jen chu sanction ana bol in ana thum in ahile, hinlah Dashrath chun sum ahin peh ho chu lampi sepna a chun ana mang kit pon ahi. Alakh jong chu, Dashrath jong chun thil umdan ho chu ahet phat chun alunghang in rob koma chun ache in, sum ho chu aga kithum tan ahile, sum ho chu ahin pe pon, chimala chun ama chu ahin nodoh phat chun Delhi a Prime Minister pa kimutopi ding chun ago in, hinlah lampi a chele vale na ding train ticket ho anei lou jeh chun train a kon in ahin nodoh uvin, kenga chun 1000 kilometer lang ache in, Delhi aga lhun phat chun ama jong Prime Minister Indira Gandhi koma chu che a thil boina ho chu gasei ding ham tin asei in ahile, Prime Minister pa jong chu a in a chu ana um lou pen ahi in, chuteng le guard ho jong chun ama chu ahin nodoh phat u chun ama jong lungneo louvin, hiche ken, mol hi ken kachanga lailha nange tin, na chu atong tong jing ji in, khetbuh le selni seh seh chu manga chun mol chu akhen khen jing ji in ahi. Hitia mipi in Dashrath hin pachat mu phat chun rob jong chu alunghang val jeng in police ho chu ago in, hiche government gam ahi, ipi dinga nang alam louva na natoh ham tin asei in, Dashrath chu amatsah in ahile, hinlah Dashrath chu mipin ahin ngailu in, ama ngailutna jal chun mipi kikhom in protest abol uvin, hilai chun Dashrath chu ahin lhadoh kit tauvin ahi. Jail a kona ahin lhadoh uva chu lampi lai chu 360 feet na sao, athuh dan chu 25 feet, avai a alet dan chu 30 feet ahi in ahi. Kum 22 jouva chu hichan chu ahin laidoh hin, hiche nia kona chu khosunga dammo beiset hen lang, kilah hen lang, kimanchahna ho chu amaho gamsunga chun ahung nom lheh jeng in, aman jong ajinu Faguna athi ho chu ahin geldoh in, amaho jong khosung mipi ho toh kipah tah in lampi thah anei u chu amang khom uvin, hichan chun video kichai e. Hiche thusim hi thusim tahtah, mihem hinkho tahtah a kona kiladoh ahin, film a kisep vanga hi hinkho hiti hi ana che kha a thusim tahtah hi ahi. Hichan chun video kichai in, aban video teng kimuto kit taute.